Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu guiqlanq janr javluf-ur. Iqnan Miqyaer aryamq biflaf-euq baqdanae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqcuiv cuiv par ja sawr kar-euq arlawq. Yawbae ngae nan Miqyaer-euq nuisar za-eu jawrduq-anr maqngeur nar, Miqyaer-euq naqduq-anr maqngeur nar, Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr ya urler-eu deuq hawr-eu maqya urler-eu deuq laer aqduimaf ja sawr ghae ma arlawq. Khoer ircuf maqngaeq jir-euq jav-eu mirnae, iqnan cuiv par ngaeqcaf mawf mya arlawq. Heqbyaer yawhuiq 4 yawzaq 4 nae 10-awr kaq-anr arlawq. Aerkhawf yawzaq 5-anr nae gui maf-eu ngae nan arlawq. Yawzaq 4 nae yawzaq 10-awr kaq-anr gar aqduimaf nae aqjox dzawgeuf ghae nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-aq, 7 nan ngae nan-anr taf-eu dawq heulof-anr ngaeqtaq jeq. Tiqnan-anr nae 6 nan yakaq-anr mqbae mirbae bae-awr yawqjeq nav-euq bae-awr bae ghaq-euq nar, gar mrluiv-euq nar, 7 nan ngae nan ghaqnaq naqler-euq mae laer boftaq-euq mae. 7 nan ngae nan Sanqpaq Miqyaer ghaqnaq naq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae ghaqnaq naq-euq jawrduq khoer-aq, Eqdeq yarkur maqngeur-a arlawq. Kaqnaq mirkhanq maqngeur-a arlawq. Nuisar za-eu jawrduq, nuisar of-eu jawrduq-anr aqyawf ghaqnaq naqler-euq mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, heugar khoerngae nan aqduimaf jawr ghae-euq gar nae aqcuiv cuiv jav-eu mae arlawq. Yawbae ngae nan-euq yagaq-euq deuq gharduq-aq, yawmuiq nga arlawq. Maqya gaq-euq deuq gharduq nawr-aq, maeqcaev gar dur mae arlawq. Aerkhawf ni iqnan khoergawr nae cuiv aertsaf ghae ma arlawq. Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr maqya urler-eu deuq-aq, yawbae ngae nae ba laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-euq khawf, maqhageuf-eu baqdanae, maqjan-eu baqdanae maqya urler-a laer, Jarlif lafkhoer byacaevni boftaq-euq mae arlawq. Aerkhawf arnan Miqyaer-euq ghaqnaq naqduq-anr nuisar of-eu jawrduq-anr, nuisar za-eu jawrduq-anr ya urler-eu tiqdeuq jawrlar-euq mirnae, Sanqpaq Miqyaer nanpar par-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Nanpar par-euq khoer-aq, Daqwir-anr ghoe-awr nae Sanqpaq Miqyaer heulof boftaq-euq mae. Nanpar par-euq khoer-aq, iqnan mae laer aertaq-euq mae arlawq. Iqnan laer aer-eu garkawv-anr jir khoerngae nan cuiv ja sawr ghae ma arlawq. Irsaqyar 55 yawzaq 6-awr khawf ni heulof boftaq-euq mae arlawq. Mawrnya aryaq-anr Miqyaer-anr pov-awq laer, mawrnya aryaq iqnan mae arlawq. Aqmeq. Khoerlof durni 2 Gawrliqtu yawhuiq 6 yawzaq 2-anr jir heulof-aer boftaq. Kakhof-eu arnan-aq iqnan mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aryamq tsaq ghaq iqnan mae laer aertaq-euq mae arlawq. Teumirnae iqnan laer aernya aryaq-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr jan-awr nae hageuf deuq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar za-eu jawrduq-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq-anr, Sanqpaq Miqyaer nae ghaqnaq naqler-euq jawrduq-anr gawr ya naqler-eu mae arlawq. Aqmeq. Khoerngae nan haiq gar maeq-aer caf ghae-euq aqcuiv jav-eu mae arlawq. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Yawrsuv sheuq-awr nae Kaqnaq mirkhanq-anr ir-anr-euq mae arlawq. Heugar heulof boftaq-euq mae arlawq. Yawrsuv yawzaq 8-anr arlawq, Yawrsuv aqyawfmaf-anr ghaqnaq duq lafkhoer sheuq-anr ghae-euq lawnmr-aq, yawqnan yawq-euq garkawv Miqyaer maqpar aer-a laer boftaq-euq mae arlawq. Yawrsuv-aq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr Kaqnaq mirkhanq-anr aqyawf aqyuif geuf-eu nae, aqyawf sheuqghae nae sheuq-anr ghae-euq mae arlawq. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer nae ghaqnaq naqduq khoertsanr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq naqduq khoertsanr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar of-eu jawrduq khoertsanr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq nuisar za-eu khoertsanr-aq, Sanqpaq Miqyaer nae ghaqnaq naqler-euq khoertsanr-aq, Kaqnaq mirkhanq maqngeur-a laer gar mawrlar. Yawrsuv nae sheuq-anr ghae-euq khoer, Miqyaer-euq ghaqnaq naqduq lawnmr-aq, Sanqpaq Miqyaer dawq heu maqngaeq-a jeq arlawq. Khoermirnae Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf-euq ghaqnaq naqduq tiqcanr jav-eu mae. Khoer-aq, mqtav nymr mae. Mqtav nymr-anr nuisar za-eu jawrduq, nuisar of-eu jawrduq-anr Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr ghaqnaq bi naq mawf lar mae. Aqdui-anr ghaqnaq bi naqlar mawf-eu mae. Heugar yawzaq 9 nae par gui ka nar, aqjox yamawr nga ngeur nar, khoermirnae Miqyaer-euq zaqdeuq gharduq ghaqnaq duq arnan jav siq. Aqduimaf Sanqpaq Yeqsur Kali jan-awr hageuf taq-euq deuq gharduq-aq, ghaqnaq naqduq arnan jav siq. Ghaqnaq naqler-eu arnan jav siq. Aqduimaf khawfni mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae mrpaq sharpaq-aer-eu gardeuq mrluiv jir nar, Sanqpaq Miqyaer nae naq-euq jawrduq khoertsanr, Yeqsur Kali naeq-aer tiqkawv lof naqler ma arlawq. Aqmeq. Yawzaq 10-anr jov par boftaq nga ngeur nar, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq gar mrjir-awr ghaqnaq naq-euq lof-aer, aqyawf-euq naqduq-anr urler-eu tsawrhaq khawf, yawqha-euq gar mrjir nar, ghaqnaq ya naq taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf gar mrjir-awr nae ghaqnaq naqduq-anr nuisar ya-eu jawrduq-anr, nuisar of-eu jawrduq-anr naqler-euq lof-aer, aqduimaf khawf, Yeqsur Kali-anr jan-anr hageuf taq-euq deuq yawqghaq navluf, mirtsaq khoertav mrpaq sharpaq-aer ghae jeq mrluiv sharluiv jir ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer naeq-aer, Sanqpaq Yeqsur Kali naeq-aer Miqyaer-euq naqduq-anr tiqkawv lof naqler ma arlawq. Aqmeq. Teumirnae garkawv heu Jarlif lafkhoer byacaevni khoer boftaq gar yamawr mae arlawq. Teumirnae iqnan gaq-euq nyir deuq yawqghaq navluf sharnoeq kar-eu dawq heudawq-anr, Sanqpaq Miqyaer-euq ghaqnaq naqduq pyeuf-eu mqtav nymr bae yajawr ler paq-aer ghae mya lor. Jawrler-eu gharduq laeqhmq uqdan ghaq maqlor. Maqngeur nar, heugar jawrler-eu gharduq arnyaf-euq jalar mq khoertav bofanr ghaq maeq lor. Maqbofanr ghaq-euq siqnar, iqnan aryamq jav ngae, iqnan aryamq tsaq-eu arnan Sanqpaq Miqyaer-anr pov kar-euq, iqnan aryamq tsaq arnan Sanqpaq Yeqsur Kali jan nae hageuf kar-euq. Sanqpaq Yeqsur Kali jan-anr hageuf taq-euq deuq-aq, mirtsaq khoertav mrpaq sharpaq ghae jeq mrluiv jir-awr nae ghaqnaq gar ya naqler nga ngeur nar, mqbae mir bae bae-euq yawsanr, mqbae mir bae yawqjeq navluf bae ghaq-awr nae ghaqnaq naqler-euq lof-aer, aqduimaf khawf jawrduq khoertsanr nuisar za-eu lafkhoer, nuisar of-eu lafkhoer, mqmaq byav zarzir ghaqnaq-aer naqler mae de nyir deuq-or. Iqnan Jarlif dawqkawq heu gharduq, nyir deuq-anr heulof-aer jamaeq jamawr mawf mir-a. Yawqha-euq gharduq guiqlanq baw nar tiqtiv shaer naeq-awr nae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq birkhawf-awr tiq ghaq lof laqkhaq caer guiqlanq dawq mr kar-eu laer heulof cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.